Titiang niki dengan keng Ida Raka, sakémaon, edangan, karian titiang niki, ibu ring keluarga, titiang niki, titiang niki, raganan niki, utang. Paman nyari beras lah, tapi bukan pamannya bagus, Paman. Bagus nak saja, ini kan sampai paman bagus. Pamannya suwet dua apa dua? Pan merasa paman kakak bukan pamannya bagus. Rusak, kira paman kakak somah paman itu, Pak. Udah ngelak. Kadang kemudian sesai pesisir. Oh, paman ngelah anak hidup di pesisir. Mana kéné, Paman? Yang di saja paman ngelah anak hidup yang beres, tugas paman. Wih, melang malu kéngkén itu malah nyawa. Pecah dia bukan kéngkén. Yén napi, yén berarti ketakutan. Makétan lugra titiang ngaturang putri. Pateh liwat titiang ngatur durung wénten pamargi napi Paduka Cokor Déwa sampun buka. Napi kira harus kira Jadi asun kéngkén paman makan kalian paman. Nah, cina bukti. Wih, cocok kan boleh semitan ya. Mungkin masih, iya, sekarang baca surat. Kirim ke nanti ya. Niki minab titiang. Wajahmu tidak cantik lagi. Timu kemrot seperti ayam blender. Kakimu bengkak seperti kaki gajah. Aku mencari yang lebih seksi dan maheno lagi. Selamat tinggal, Tari Tagana. Ada kesempatan, ada ya. Ingat, ingat, kalau disalahkan, ingat. Wéh. Aduh, sing lah lakar ngelinco surat ini. Sabda kata Cokor Déwa, ngatur ya, Cokor Déwa. Alon-alon dumun. Dadi rasa seraina wengi, ini sareng I Déwa. Ring pamerangan, ring dija-dija setata sareng I Déwa. Kemudian beli malih ngaturang I Déwa soal pantun. Sampunang beli mangkin malih. Titiang sampun marasa kapining padéwékan tiang. Punika wantah pamargi pantun. Ini kamanahan puniki. Saking mawon. Sadurunge beli pacang makta anak istri punika malih. Pinih becik walihan titiang. Mangkin-mangkin dumun, sampun mabasa sapunika. Sayuwakti niki nénten uning ring kawéntenan soal pantun. Inayang Déwa matur ring beli. Ring dija kenian punika soal pantun. Titiang sampun uning ring Memangkin sampun jenar. Sakadi atur ipun sari. Ngomong cai kéngkén? Mangkin, mangkin dumun ada cek aku tahu tinggi sampun cek ngorok niki. Nang boleh. Kalau lihat ini nggak gelah. Uling tuh lagi rasa kuning manis itu kan ada rauh. Dewa tuh cek yang nama. Semitan lihat. Kemudian lebihan, pas lebihan, ngapa munyi dua kali dua? Yo, bobas lebihan nyemak gaé, dong, aing. Sedurung ngwacén pada-pada. Niki kan ngisi judulnya untuk yang terdahulu. Ini titiang aturan niki, bakal aturannya. Berarti cerita. Nggih. Pas itu yang Nggih, nika cintane, cinta, tresna, dan cinta kepasahan. Nggih, ngajak mata di dalam Lara Vista. Nggih, nika Lara Vista, aturan tiang, bang yang sudah pergi, lihat jawabannya. Nggih, balik depan ya. Nggih, silakan. Kamu bisa cari satu, saya dua. Sampai yang ada, kalau kita tampil tidak. Yang si kuat di bongkak. Yén kéné di pinangan Ayo, jangan kita di becek, begitu. Saya mau, kita pun. Agung, duaning titiang ulih nuni ngayah di keluarga. Mangkin, niki panjeroaning putra, jagi aja titiang mantuk cuma nika ring rojo. Ada ngajak bulog. Bulog ngoyong gini. Ah, iya. Ajak mantuk. Saling berbagi. Napi maka awinan uli ngrerangan Ida Déwa Malingkun. Sawiréh semangat mangkin wénten. Inggih, maosan punika ring mangda wénten kasentangan ing pisan ngiring mangkin. Inggih, Ida Yati kawéntenan paseban.